M ba Piri Zakaria ka n ku niŋ gaafara ka kpɛrina ka gbubi a kukoli ŋɔ. A bɔhirimi ni a baŋ ni Dagbanli puuni dabisi din lee simsi ni bɛ zali tandi. Ɛhɛin. Lala bɔhisi ŋɔ ti kuli yɛri ya li saha shɛli kam zaasa. Ɛhɛin. Yɛlimaŋli, ti ni yiɣisina ka na bɔhiri ninkura, ti na ʒi n-wum ka ninkura yɛli ti, dabisili yaa ka zaŋ ku simsi ni a zali tandi. A mi daliri din tahi li? Sokam malila dabisi shɛli o ni kana dunia, ka sokam mali dabisi shɛli o ni yɛn yi dunia. Di zuɣu daadam kam malila o nasara dabisili din nyɛ shɛli. Daadam kam, a yi ka kpahima ka bi mi, a bi kpahindila a maŋa, amaa daadam kam malila nasara dabisili. Ka naan chɛ dabisi shɛli din be daadam biɛhigu puuni, lala dabisili maa di simsi ni a mi di yɛla. A yi nya yɛlli lala dabisili maa, ka lala yɛlli maa ka di nyɛ yɛl biɛɣu, a bi niŋ haŋkali, a baŋ din ʒiya yi dunia. A dabisi biɛɣu m-bala. Di zuɣu niŋ siɣa lala dabisili maa. Hal so yi bɔra vuri lala dabisili maa gba, nyin zom ka chɛ o. So yɛn zaŋ a doli soli ka soli maa nyɛ so wɔɣila, nyin zom ka chɛ o. M bi yɛla ni dabisi shɛli beni la, amaa yi sokam malila lala dabisili o biɛhigu puuni. Alaaba niriba pam zooya pam ka bɛ bɔri ni bɛ zaŋ li gu. To so ŋun nasara dabisili nyɛla alaaba maa. A nya di nyɛ shɛm? To di zuɣu din doli la nyɛ nasara dabisili ni nyɛ dabisi shɛli. Di zuɣu lala daliri ŋɔ n-daa tahi li. Dagbamba daa bi pii dabisili zali ka nɛli dabisili yaa ka za ka ti kpɛri kambɔŋ ni nti piiri chi yirina ti bahiri mɔni. Dagbamba daa zaŋla dabisili zaŋ zali. Dagbamba mi bi zaŋ dabisili zali ka di wuhira siɣili saha ti mi tiŋgbani ni dabisili yaa ka za ka ti mali chani puuni. Dagbamba daa bi zaŋ zali laa. Yili yidan kam daa malila o gba zaa nini ni tiɣi so. Di zuɣu ka naɣipiɛliŋga yɛla ni Ni biɛhigu ni, ni a di nyɛ biɛhigu alaha bɛ, ni a zaŋ ma maŋ dalim so ka be biɛhigu ni. Hee, to don so zuɣu ka bɛ chɛri so. Daadam ku tooi zooi ka pali daadam ka o dihi. Naawuni yihi nti yɛn dihi shɛba ka niŋ ninsalinim polo, ka yihi ninvuɣ shɛba ban gba yɛn doli ti ka zooi, Naawuni yihi m ba polo. To di zuɣu yi yidan kam daa malila o gba malila o ninkuri so gba zaa nini tiɣi biɛhigu ni o yi ti bi gbihi ŋun ka o chani ti maani shaawara. To di zuɣu yi yidan kam daa malila o ninkurigu siɣili saha ti yɛn mi ŋuni yɛn wuhi suhu Naawuni o ka suhu Naawuni ŋɔ ka birigi mɔɣu ni dabisili yaakaza n-ti biri bimbira lala dabisili maa. A dabisili nyɛla yaakaza. Di zuɣu Sayi bɔra ŋun mimi ka wula di pali lala dabisili maa, o bi yɛn zaŋ bimbirili n-zaŋ bahi tiŋgbani ni. Naɣ lala dabisili la ka o yɛn chaŋ ti pili bimbira biribu. To lala n-nyɛ li, di zuɣu paɣa daa bi ʒiya ka mɔni ti dii naai ka o yina ti gbani ya o yidana zuŋɔ ti mɔni maa naaya. Bɛ yɛn yulimi di chɛ daba anahi bee daba anu laasabu. Ti mɔni ŋɔ di ku lahi paai bakɔi dibaayi kamani bakɔi laasabu n-ku yɛn nyɛ li. Ka o naan yɛli yidaandoo maa, ti mɔni maa kpalimla biɛla. Ka yidaandoo maa mali laasabu n-nyɛ dabisi maa ni dooi shɛm. Dabisi shɛli ni kpɛri ka mɔni maa, biɛɣuni m-bala bee dali bee daantali m-bala bee zuŋɔ m-bala. Ka o mali laasabu ka naan dabisi maa yi paai ka bɛ naan bo bia ka o kpe kambɔŋ puuni nti pii o ni yɛn pii shɛli zaŋ ti ba. Ti do n-kpe ŋɔ maa Dagbamba yɛli ti mi ni bikpɛm sani bi kpɛri kambɔŋ ni nti piiri chi ka di bahiri mɔni. A bikpɛm sani o bi kpɛri a kambɔŋ puuni nti piiri chi ka di bahiri mɔni. Ti do n-kpe ŋɔ maa daliri bela nimaani ni yi ti kani ka bɛ yɛn mali kuli. Ɛhɛn, bɛ yɛn mali kuli ka yɛn kɔɣi dam maa ku kpɛya bɛ yɛn lɔhi li. Ɛhɛn, gbaŋ lan ka bɛ yɛn zaŋ yina. Chihili bela nimaani ka bɛ yaa yihiri li. Lala chihili maa di daliri n-tahi ka bɛ yɛn ni bikpɛm sani bi kpɛri kambɔŋ puuni nti piiri chi maa. To lala n-nyɛ tandi gba zaa. Sokam daa malila o ni zaŋ daliri shɛli n-yirina ti chibiri tanchiwa. Di zuɣu ka sokam mali o dabisili. A ni tooi nya ka so yɛn chibi tanchiwa, tandi maa chibbu dali ka a nya ka bɛ kɔrigi noon shee o ni, ka a nya ka so pii bimpira, ka a nya ka so niŋ wula. Sokam ni o ninkurugu ni yɛl o ni o niŋ shɛm. Dagbaŋ kurili, lala n-daa nyɛ li. Amaa Dagbaŋ bi daa.